Сәлем достар, сіздермен Нұрлан қалам. Бүгін достар мен өзімнің қызыммен Among Us ойынын ойнайтын боламын. Я достар, сіздер менің қызым бар екенін білмеген шығарсыздар. Ал енді білесіздер. В общем достар, оның аты Мадина. Және ол бірінші рет менің видеомда түсіп тұр, сол себепті кішкене ұялып тұр. Аса қатты мән бермеңіздер. Сонымен қатар достар, ренжімеңіздер. Бұл видеода менің микрофоны менің даусымды жазбай қалыпты. Сол себепті звук тек камерамен жазылған болатын. Не болса да звукты тыңдауға болады. Сол себепті бұл видеоны наушникпен қараған дұрыс болады деп ойлаймын. Келесіде мындай қателіктер болдырмауға тырысатын боламын. Ал достар, приятного просмотра. Достар, бүгін біз Мадинамен бірге Among Us ойнайтын боламыз. Короче, достар, мен қазір Оска сервер ашқан болатынмын. Я Мадина бірде айтып жүр көрермендерге. Не айтасың? Сәлем. Я кішкене қатты сөйлемесін, а то көрермендер естімейді. Я Мадинаның дауысы өте сондай тып тыныш, сол үшін жайлап. Так что, достар, колонка құлақтарыңызға дұрыстап наушник киіңіздер есту үшін. В общем, қазір адамдар кіріп жатыр, міне көріп тұрғандай, мен Наруто дейтін адам кіріп кетті, даже қараңыздар, Катька дейді. Міне Мадинаның негі, міне Бабл Гам деп тұр, міне осы, короче, Мадина. Мен де тоже міне кірдім, менде осындай керемет киім көріп тұрғаныңыздай. Біз Мадина екеуміз уже алдында тағы да бір рет ойнадық қызықтап, короче, екеуміз де былай, енді білмеймін, мен дұрыс білмеймін ойынды, Мадина кішкене білетін сияқты маған қарағанда, сол үшін қазір үйрететін боласың түсінбе. Не айта аласың ойын туралы? Қалай, ұнай ма саған, ұнамай ма, қалай? Я ұнайды, өте. Өте қызық ойын, я достар, қазір хайпта барлық ойнап отыр осы ойынды, сол үшін бізде тоже ойнайық деп шештік. Сонымен қатар еще, я каналда да көбісі маған сияқты, Among Us көпшілік жазып отыр, Нұрлан тағы түсір, тағы түсір деп, сол себепті міне түсіріп жатырмыз енді. Мына жол енді ойын басталып кетті міне достар. Так, қазір көреміз кім предатель болатын. Мәм, так. В общем, предатель мен емеспін, сатқын мен емеспін, Мадина сен емеспін сатқын? Жоқ. Короче, білмей айтайын, Мадина сенем сал, саған сенем сал, сен артына кетіп батыр қал. Бандит болып, не болып кетіп жүрме ал. Так, мында, короче, жүре тұрамыз енді қазір, достар, сатқын іздейтін боламыз. Так, еще плюс қартты іздейді, так, қартты. Қанды анаяқта бірден жасау керек екен мияқта. Так, мында не бар екен көрейік ал. Так, мен ал достар ойынды әлі үйреніп жатырмын, сол үшін ойламаңыздар мен бұл ойынды профи деп. Ешқандай профи емеспін. Так, мында барам мен оружейна едім. Қайда жүрсің сен? Мен қазір ұстау берді. Адам өлтіріп жүрген боларсың? Жоқ, мен емес. Короче, дискуссия болып жатыр. Мә, кім мә, екі адам өліп қалыпты мә. Наруто және Барашек. Так, чатқа кіреміз. Кто деп өтірік жазып қояйық. Кім или қазақша жазайын ба, ешкім түсінбейді. Кто? Я ешкім түсінбейді. Я достар, енді мына ойынды көбінесе қазақтар аз ойнайтын бар, бірақ сонда да. Так, синий дейді мә, синий. Мен ешкімді көрген жоқпын, шыны керек, кімге беретінімді де білмеймін осы. Бірақ біреуге берейік, қалай, кімді ойлайсың? Білмеймін, мен ешкімді көрген де жоқпын, сен басқа. Короче, мына синий дейді, синийға беремін, пофи. Дейсің де, а, мен беремін, көрсінші, мейлі. Короче, достар, бас жібердім ал, мейлі. Мә, админға да фигадан беріп тастапты ғой, құрсын. Көрейік ал, походу сол сияқты ғой. Иә, достар, сол тұр ғой. Короче, я осымен ойым бітті. Біз ұтып кеттік, базар жоқ. Тағы да бір рет ойнаймыз, достар, әрине. Осымен видео бітіп қалмайтын шығар енді. Так. Давай, қайтан кіресің ба? Аха, кіре. Там кімді Мадина күтейік кіргенін. Ом, вот так, Леха дейін кіріп кетті уже. Міне Мадина кірді. Давай бірге жүрейік қарғыстан, да? Аха. Так. Мә, уже бастап жатырмын мен әйтеуір. Бес адам болып та бастай берейікші мейлі, да? Көп адам болса бірақ қызығырақ болады сияқты. Бірақ иә, күту керек еді. Егер басып қойды ма, жақсы жетпіс, ойнай берейік. Жақсы. Так, мен сенің артыңнан жүремін ғой. Так, мафия емессің ба сен? Дейсің де. Сен емес қой, точно. Бес адам болғаны бір жақсысы, то что неге бағанағы сатқынға рахат, көп адам көрмейді оны. Бірақ зато
таңдауын жасағанда қиын болды да кішкене. Так, мына жерде, ой, мына жерде бәрі нормально ғой. Не жасаватсың, мында бәрі салып тұр ғой. Или жасалмай тұрды ма? Жоқ, мен камерадан қарап отырмын қазір. А, мен айтып тұрмын, камерадан қарауға болады екен ғой мында. Не, мен соны қарауға болмай ма да? Так, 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 Леха дейтін жүр мына жақта. Что-то подозрительный ол. Кім екен ол? Так, Катя дейді. Мә. Істеймін сөйтіп қасқа тіреп-тіреп қарап қойды ба, секьюрити. Қой құрсын кеттік мына жақтан. Мен мына жаққа қарап келемін онда, давай. Мына жақта бірдеңе жасау керек екен. Электричество дейді. Давай сен. Ух ты! Мә, сарлайып отырмай, сен отыр. Так, давай. Жене керек. Так, ну давай. Ой, өлтіріп тастады мені. Мына қызыл, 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 қызыл. Короче, мені өлтірді құрсын. Короче, қызылға голосовать етіп түсіндің бе? Аха, так. Короче, потом өліп қалма, ал қызға, қызылға жақындама. Қазір қызыл келіп жатыр, қаш давай. Қаш, қызыл, қызылды көрсең қаш сразу. Мен кетіп саған кетіп, ей, саған кетіп міне. Жоғарды өтіп кетті. Қаш, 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 ей. Қаш, қаш. Ева, сені өлтіруге түйіп қалды ғой. Жоқ, бірақ саған тиіспейтін еді, потому что адамдар толы жүр. Ну, беспалевно. Мен тұруымда тұр, міне. Міне, басып қалды өш. Так, қызылға, қызылға. Оскар Лейзи дейтінге. Оскар Лейзи дейтінге басып жүр. Сол. Қазір. Красный деп жазайын ба? Красный деп жазып жүр, да. Мен жаза алмайтын шығармын да чатқа. Красный, я видела, деп жазып жүр. Өтірік. Өтірік болсын, а? Труп дейтін. Мен жатырмын, труп болдым. Мен, кстати, сол қызыл екен подозрить етіп қалдым, сол анау бір түрлі жүрді кәдімгідей. Сол сияқты, в смысле дейді ғой, өтірік алып. Негізі, иә, көп өтірік айту керек. Ну енді бірдеңе етіп не істеп кету керексің ба енді? Иә, жеңу үшін. Ема, жаман жаман өтірік істеп жатыр да, қызылға бас жібер, бас жібер. Идиоты дейді, кетіп барыңыз. Давай, көрейік, неше адам голосовать етті. Ту, саған екі адам, саған екі голос берген. Ай, дым шықпады соңында, дым шықпады ал. Чего тұтып көретін сияқты бағанасы? Енді қашу керек содан. Қай, өтіп кетті ол бәрі, сосын болды, все бітірді қай. Оған бір адам, бір екі адам өлтірсін, ну, неше адам өлтіру керек оған. Походу, тұтып көретін сияқты соң. Так, мен не істеп жүрмін, давай, артына жүрейік. Қайда істе? Қай кетіп қалдың? Мен қазір көрейін. Майда сен дауыс арасында что-то жаман болып кетіп тұр арасында, бірақ ештеңе етпес. Так, иә, осындай ойын достар, бүгін енді майдана ойнап жатқанын қараймыз. Bubble Gum дейтін ойынын қараймыз. Bubble Gum дейтін не ғой да, ана мультиктегі кейіпкер ғой да, или қалай екен тұқымды үшін. Жвачка ғой. Bubble Gum, жвачка кім ғой вообще. Сондай кейіпкерде болған сияқты. Мына қызылға жақындама, қой лучше. Ол сенікі өлтіруге тырысатын болады барынша. Так что қаш. Камерамен қарап отыр ғой еще бәрі. Иә, камера тұр екен. Камерамен қарап қойып жатыр өзінше ол. Кімді өлтірсем болады деп. Мен жүрмін дух болып мына жерде. Так, Лехалар дейтін ол солармен бірге жүрсем болады. Мына жақта. Так, мен қарап қоямын ол дух болып мына жақта. Кеткен жоқ па ол? Так. Жоқ, ешқандай ешкім кеткен жоқ. Мен алып жүре беріңдер. Міне достар. Егер де достар, Among Us-тан тағы да ойындар күтсеңіздер, тағы да ойнағанымызды қаласаңыздар, комментарий жазып кетіңдер. Так, міне. Қызыл қызылға, қызылға беріп жандашы қызылға. Қазір мен тағы да қызыл деп жазсам, өзіне береді ғой. Идиоты, да что дейді мә. Мен шығам ба сонда? Мә. Мә, майдана сен кеттің міне. Не бұл предатель дейді, все. Өздері кінәлі. Алтта екеуміз тұқып жүрдік. Менде призрак болдым. Екеуміз призрак болып жүрек қойсын. Не болды бізге? Болды, все. Ой. Иә. Давай соңғы рет ойнап жүрейік енді.
И осымен тосын видеомызды аяқтайық, өйткені видеомыз ұзақ болып кеттесін. Так, адамдарды күтеміз, 3 адам қосылыпты, 10 адам. Давайте 10 адамды күтейікші, так, аңса да, оны жолды, солай қызық бар. Иә. Адамның қызығы қызық. Жүгіргені қызық та. Бірден айтып қой, сенде арасында приколдар болсын, бірдеңелер болсын. Менде мұндай кей олаймын басыма. Планет олаймын. Так, алты адам, мен осы кей олаймын бейлім ағын. Но, қараса, ешқашын не деп айта алмайсың ол. Сатқын деп айта алмайсың. Бірақ мен шығар жүгір жоғын. Бірай, я, сен сатқын деп ойлап сатып. Сен просто көп іші айтпағасын шығар, сен өзіңді айту керексің ғой, мен емес, анау, пруфы деп сөйтіп кәдімгідей. Өзіңді, өзіңді қорғамасаң, ешкім қорғамайды, өзіп деп бәрі. Сүмесіле деп сөйтіп отыру керексің кәдімгідей, қырып тақансын, қырылып. Сөйтіп отбаса, үндемей отырсаң ойлайды сен, ма, әлде бұл үндемей, ма, осы шығар дейді. Ма, бір фотоға жазып жатыр. О, все, 10 адам, пол старт, кеттік. Так. Мен емес әйтеуір. Мен емес. Так, кеттік. Кеттік. На қызыл емес пе екен, қайтан дейсін, да? Бірақ на жол ол ойлайтын шығар енді. Да, сразу. Бірақ бола беру мүмкін екен, е? Бірақ арасында, я, бұл мүмкін сондай. Бірақ все равно мен на қызыл асетіп тағы жоқ. Асадық асталса дейсін, да? Қаппайды, не банаға дейсін, не? Так, біз қайда барамыз енді. Так, Мадина екеуміз екі жан жақта жүретін бар бізде, екі жүреміз бар. Ой. Кім? Так, екі адам ұрып қалды ма, не қайып қалды? Сол, уже ма? Төш. Так, бірден азайк, я деп қойсам да, өз-өзім солай деп жүрген. Баблгам, разжири, ба? Кетсем, да, оны айтам. Так. Так. Красный суд, не. Как достар, мында бұғауыздар көп енді, оларды оқыма қойын, да? Так, өздеріңіз көрі олды. Так, кімге голос бересін? Мен скипті басатса. Скип? Ну, давайте, скип тоже. Бірінші рет басатым скипті. Логи, я обязательно, братан, башу черем, обязательно. Так, бунда, сейчас бундаш. При этом голосовать пят, реально. Еще цумить тяпта, бачит, как тать, а то и... Голосуй. Болси, брат. Ема, ну как, с хуй давали. Да? Так. Негізінде осындай дауыс бермей тұратындар көбінесе предатель болып жүр. Қойш. Енді мен ойнаған ба, сізге солай болады. Банаға ойнай алмайды сияқты дұрыс. Бірінші рет кетіп тұрған ба? А, просто ойнай алмайды деп ойлайсыз ба? Сияқты просто. Может, бірінші рет кетіп тұрған ба? Мүмкін. Бірақ, все-таки иә. Тек сен артына жүремін мен мына жолы. Есіңде ғой айтып. Көреміз, мен не қарап тұрмын бірақ. Так, не қарап тұрсақ көрейін. Так, ну қалай? Онда кіргізем болды ма? Все, болды ма? Қызық екен. Так, ну не? Енді не істеу керек мынаны? О! Все, екі нені бітірдім мына жақта. Так, навигация дейді, сол жаққа қарап тұрмын. Так, мында просто мынаны бүйтіп қоясың. Болды. Все. Кеттік. Так, қайдасың? Кстати, осылай сразу өтіп тұруға бола ма екен? Сразу екі үш адамды. А, болмайды ғой дейді, бақшыта уақыт. Бір какой-то уақыт бар ғой анда. Иә, вот
30 секунд па? 35 секунд тұру керек. Олай болатын болса бәрін ұстайсың сразу. Иә. Сразу бес адам тұрмай сразу. Пока глазовый дед пуанча. А, енді сіз кімде бөлесіз? Білмеймін мен, әйтеуір шын айтайын. Мен красныйға беремін. Пофиг маған. Менің сол сияқты, как всегда. Жайтасында мен де красныйға берем саған. Красный. Пофиг красный оберет, мотив. Что? Сара Тауда. Выйдет. Солай улима, солай чувствую здесь, да? Вы пожалеете. Мамин голос перцанцах, то вы пожалеете, да? Бе, Сара, как всегда, тормоз. Сара, негізі жаң, қозғалмай тұрды ой бір орында. Сара, ну, ойнай алмайды вообще, вообще қолды тұр, ну. Я, может, шынмен бірінші рет ойнап тұрған. Жылты. Жылты, голосуй. Мы ждем. Терпей нас. Көреміз қазір, көреміз қазір. Так. Ештім, ештім. Жоқ, может, қағасын емес шығар, қайдан білеміз. Тіке мұна жолы олмес сияқ. Мүмкін, иә. Жеті басқа бұры сияқ, жеті мен өмше. Может, мұна лол дейтін емес пекен. Ну, бояк тик напты на жиде, эй. Бидне шапалях перед тобой. Напты на жиде. Лол дейтін солны солны спеке. Или сен ба? Молодец, сен айта майда, сен мисе сақсын. Потому что сен көрген жоқ, сен көрген жоқ. Майдын алып шықса да, яма достар. Вот это достар контент болады, это достар. Жоқ емес. Бәрін өлтіріп, бейне емес деп. Просто мен сен қасында жүрген жоқпын ғой баған дедім ше далада жүрдім поэтому ойлап отырмын ғой уже жоқ бірақ сен емес точнее шынымен онда қателестім жо сен ба мен жіберші пожалуйста иә жоқ дұрыс дұрыс жоқ базар жоқ видеоның атаулығында былай кетеді қызым мені өлтіріп кетті осы қиын ғой просто иә бірақ базар жоқ достар міне осындай тыныш жүріп, бірақ бәрін өлтіріп кетеді соңында. Тыныш жүріп. Достар, базар жоқ, базар жоқ, достар. Міне осындай майында дейтін. Құбыжық дейсің да, ойнап айтамын. Короче, достар, осымен бітті видеомыз. Егер ұнаса лайктарыңыз басыңдар. Майдына бірден айт көрермендерге не істеу керек олар? Лайк басу. Лайк басу керек, тіркелу керек және осымен кездескенше, достар. Майда сізде бірден айтатын бірдеңелерің бар ма? Көрермендерге соң... Ну, короче, пока дейші оларға. Бірден осын айтшы. Майдан дауысы, достар, бірнеше рет естіген сияқты, достар, тек қана осы видео ішінде мен сияқты тек сөйлеп отқан. Жақсы, давайте. Сау болыңыздар. Давай, айтшы. Пока дейші, хотя бы. Сау болыңыздар. Пока. Давай, все.